In your knowledge of who God is. So that ungaphazamiseki, ungashukunyiswa zizinto zelizwe. But you rest in the knowledge of God. Oyifumanayo ngonyana wakhe. Ngoba xa seyivela bhuti le knowledge, yathi xa ivela kwanyanzeleka kukhawuleziswe kukhutshwe ii-wise men ngoba le knowledge yavela. Ngoba uzalo lukaYesu kwakungazalwa Yesu, kwakungazalwa Nkosi, kwakuzalwa umntu ofana nawe, kwakuzalwa wena. Uzalo lukaYesu lalunjengolwakho. Zange kuzalwe Thixo, kwazalwa umntwana, kwazalwa umntwana. Kwanyanzeleka uba xa ingqondo kaThixo imanifesta, iworship idingeke, ngoba bekusemfihlakalweni kuyabonakala. Ngoba xa kubonakala kudinga iworship, not only worship but kudinga nee-gifts. Kwakungaveli Thixo ngexesha bayeworship apha, kuthiwa uYesu uzelwe, kwakungazalwa Thixo. Akho mntu unozala uThixo apha. Ukuba uzawuthi uzawuvele enguThixo, uza kube uyawavalela amandla ovuko lwakhe. Mandiphinde, ukuba une-idea yokuba kwazala uThixo, kuyawube sisefilimini apha, udlale uzifisa waphinda wazivusa. Myeke abe ngumntu uYesu, makangakubhodarisi uba engumntu. Myeke uYesu abe ngumntu, uzombona amandla kati, uzowabona, uwa-appreciate amandla ovuko lakhe. Uthi yintoni ndifuna ukwaziwa nguPaul? Uthi ndifuna ukuba ndimazi yena. Uthi ndingoneli kukwazi yena, kodwa ndazi namandla ovuko lwakhe. Uzawuappreciate bonke once ubazi uba uze njani. Kwazala umntwana, kwazala umntwana, laa mntwana waphiwa igama kwathiwa nguYesu igama lakhe, ngoba negama listrategic, igama libalulekile. Igama in the spirit, it's a rank, it's a rank, it's a crown. It's not just amagama okubizana, ayingonobumba. Igama elithi Jesu ayingonobumba, ayinguye u-Y E S U. It's more than that. The power lies, the power is trapped in there. Ithi iBhayibhile phaa, after uYesu evusiwe ngamandla ovuko, ithi amandla ovuko amenza zangazalwe. Ithi amandla of, ithi phaa kwichapter number 2 verse number 36 kwiBook of Acts, ithi phaa, ithi mayazi yonke indlu kaSirayeli, mayazi ukuba ngabana uThixo umvusile. Ithi uThixo umenzile uYesu lo nina enamhlabayo, umenzile. He was made, he was not born, he was made. The process was taken, the process, oh, but isekhona iprocess, iprocess yasetyenzwa, wasetyenzwa, wakhiwa uYesu. Umntu uyakhiwa, umntu uyakhiwa kwakukumkani, awuveli nje, awuveli uthi gqi, uyakhiwa umntu, uyakhiwa. IBhayibhile mayazi indlu kaSirayeli ukuba namhlanje uThixo umenzile inkosi uYesu.